Awle, tuini ah Adobe PageMaker 7.0 ihsin indents le tab hmandan zirkhawmnak kan nei leh ding ih, himi indents le tab kan thiam tikah ziangmi ah in bawm thei timi si le cu, zung ca kan ngan ah si maw, kawhhran ca kan ngan ah si maw, mimal ca cakuat kan ngan ah si maw, cumi pawl ah ca kha a thoknak rualte ih kan ret duh asile indents le tab hin in bawm ding ih, curuangah hi lesson hi hote a si nain a thupi zet timi te kha a hmaisa ah rellan ka duh. Cule indents le tab kan zir ding tikah a tlun ah hin indents hmandan ka run rel hmaisa ding ih, a hnuai ah tab ziangtin kan hmang ding timi cu ka run peh vivo ding. Indents kan hmang ding tikah ziang ha theih a ṭul ti si le cu, PageMaker sungah ca kha paragraph kan neih a ṭul ih, cuih ca cu ka run ngan thluh lo ding ih, ka ngan ciami hi ka run ring ding ih, copy paste ka tuah ding ih, cuticun ziangti vekin kan hmang ding ti si le cu paragraph pathum ka run nei ding. Himi ah hin indents timi kha relfiangnak ka run nei ding ih, PageMaker ah indents ziangtin kan hmang ding ti si le cu ka nolh sal ding ih, paragraph kan neih ṭul. Cumi sin kan tuah duhmi kha paragraph khat kan select ding ih, khui ah um ti si le cu, hinah hin olsam zawngin indents and tabs a um. Cucu khui ah um si le type sungah indents and tab. Shortcut kan hmang duh si le cu Control plus I hmeh in indents le tab kha a lang thei. Hiti kan hmeh tikah indents le tab kha a rual in voikhat ah a lang ih, cumi cu himi indents and tab bar ihsin ka dir so ding ih, start point kan ti ih, a thoknak kan ti pei cu Lai ṭong cun. Cumi ah khan 0 in kan thok ding ih, hinah kha a dum a netnak kha end point a si ih, PageMaker ah tampi theih ding a um lo, indents ah pathum a um ih, himi hi a tlun bik hi first line indent a si ih, a hnuai hi left indent si, hihi right indent a si. Cumi cu ziangtin, ziangtik caan ah kan hmang ding ti si le, paragraph kan select zo tikah paragraph kha va select danglam a theih nawn lo ih, kha kha hmet sual kan um ṭheu ruah ralrinnak ah ka run rel fiang. Kan thleng duh sal si le kan cancel ke kan select sal ding. Cun ca kan tuah duh a si le cu, kan tuah duhmi ca kha select loin a va tuah thei lo timi te kha theihkohnak ka run rel bet duh. Cuticun ziangtin a hmaisa bik line hi space pe ciamco loin kan va tolh ding ti si le cu, a tlun ih first line indents hi kan dir ding. 1 inch ah ka ret ding ih apply ka tuah ding ih, cuticun kan canganmi ka paragraph ih a hmaisa bik kha kan duhnak zawn ah kan va tolh thei. Himi hin zungca kan ngan tik khalah a hmaisa bik kha a rual thluh ih kan dirh duh caan ah ziangtin kan tuah thei ti si le cu, paragraph thum kan nei si bang sehla tu ah hin a pathum in kan select ding ih, type ah indents and tab, shortcut in ka la thlang ding, Control le I. Cun ka dir rual ding ih, khuitin ka dir rual ding ti si le cu a tlun bik ih first line kha zungkhat le hrek ah ka ret ding ih apply ka tuah tikah a zate in paragraph kha zungkhat le hrek ah a thoknak kha a rual ṭheh. Cuticun zungca kha voikhat ah a rual in kan tuah thei tinak si. Mah lawngte tuini ah lesson a si bangtukin a danglamnak kan zoh ding ruangah pathum ah paragraph hmaisa bik kha ka select ding ih shortcut in hinah hin indents and tab timi um ih, cucu kan dir suak ding ih first line kha zungkhat ah ka ret ding ih apply ka tuah ding ih, okay. Cuticun sang tu ah ziangti vekin first line hnuai ih ta kha hna a ṭuan ti kan zoh duh a si le, himi hi left indents an ti, left kha kan va ret tikah cun a hmaisa bik line kha a feh lo ding ih a zaten a tolh thluh ding. Cuticun first line vial kha kan duh sal a si le cu a tlun ih indents kha kan dir sal ding tikah Cuticun a va tolh sal ding tinak. Amah lawngte a tlun thawi rual kan duh si le himi kha malte kan va tolh ding ih, aw, cucun apply ka tuah ning. Khatikhan rualte in a suak thei. Cuvek thotho in paragraph pathumnak ka select ding ih, indent and tab control le I ka hmet ding ih, a rual in ka ret ding ih, hinah hin vorhlam hi khui ah kan hmang thei ti si le, kan ca kha lak le lawh ih thil kan rem duh khal le hi indent hi hman thei. Vorhlam ta kha ka duhnak hmunah ka ret ding ih left kha ka rem ding tikah kan ca kha duh tawkin kan dirte ih kan ret ngil thei. Mah lawngte kha kha cu mi tlangpi ih kan hmanmi si lo nain a dirh dan le a feh dan kha relfiangnak video sisehla. Cuticun first indent le left indent le right indent cu khatikhan himi video a rak zohtu pawl in kan fiang dingah ka zum ih, ok. Cuticun a hnuai ah tab ziangtin kan hmang ding ti si le cu theihkohnak hi rel a ṭul ṭheu tikah tab lesen kan hmang ding a si le tab hmet hmaisa lo ih ca ngan in ka run san ding ih, cule tab hmet ih ca ngan dan khan tawite ka run ti lang ding. A hmaisa bik ah ca ka duhduh kha ka run ngan ding ih, tab khat hmet ding. Tab khat cekci hmet ding ih, dash ka ret ding ih, tab khat ka hmet sal ding ih, Enter ka hmet ding ih, ticun MICRO tab khat hmet ding. Tab khat lawng kan hmet ding ih, tab enter ka hmet ding ih, Tab khat ka hmet ding ih, dash tab khat. Enter. Tab khat, dash tab khat. Aw, khatikhan tab kan ti tikah himi Microsoft ṭheh ah khan tab voikhat cekci hmet ding, hinah khalah tab voikhat cekci lawng kan hmet ding. Cuticun tab kha ziangtin kan va hmang thlang ding ti si le cu kan rem duhmi ca kha a karlak ah hin tab khat ciar kan hmet ṭheh zo ih ruangah cucu tab in kan va control ding ruangah kan control duhmi kan nganmi ca kha kan va select ding ih control plus I, indent and tab kha kan vangter ding ih cumi ṭheh ihsin hinah hin left tab a um ih, center tab um ih, sorry, left tab, right tab, center tab, decimal tab timi in a um. Cun left tab kha hinah hin PageMaker 7.0 ihsin, PageMaker 7.0 kha 1.5 inches hrawngah a cem tikah himi dash line kha a rual ko in kan ret duh si le 2 something hrawngah ka va ret ning. Cu ṭheh le himi sin hinah hin dash kha a ra tolh ding ih, cumi ṭheh ihsin letter writing timi kha 3 hrawngah ka va ret ding ih, cun apply ka tuah ning tikah khatikhan hitawk ih kan ngan lai ah khan tab a mal tuk, a tam tuk timi ah khan buai loin tab voikhat kan hmehmi kha hitawk ih tab in a run control thei ding timi kha kan theih a ṭul ih ruangah tab voikhat cekci kan hmet ding ih, cumi kan hmeh hnu lawngah khan himi ah hin left tab khan a zatin a control ding, hinah khan voikhat in a control ding. Amah lawngte hinah hin a hmet sual kan rak um ṭheu ih a feh lo hmang ti ruat ṭheu kan um tikah cumi kha tab hnih kan rak hmet pang a si le kha hi lamah vorh lamah a rak tolh deuh ding kha ti vek kha um ṭheu. Cumi cu kan edit sal duh si le himi tab kha kan ṭheh hnuah kan ok ding ih hitawkah tab rak hlei pang sila backspace thawn kan delete sal ding. Khatikhan tabs kha rualten kan tuah thei. Cule himah hin upama kawhhran ca, example ah kawhhran ca cun Zungca kan ngan tikah, cakuat kan ngan ih a hnuai bik ah kawhhran lam in ka run rel ding ih example ah. Cun, hmin duhduh ka nganmi tla hi mai hminpi rak um pang khal in rak theithiam uhla, kawhhran ca kan ngan tikah ziang vekin a rak um ding ti si le, a hnuai bik ah cakuat kan ngan tikah chairman, secretary, pastor ti vek kha ngan duh kan um ṭheu. Cumi pawl cu ziangtin a rual in center tab kan hmang ding ti si le cu tab khat kan hmet cia ding ih, nahin tab khat kan hmet cia ding, tab hmeh cia a ṭul, center tab kan hmang duh a si le cu example men ka run ngan ding ih, chairman si bang sehla tab khat, hinah khan pastor si sehla. Cun tab khat, secretary, tab khat, example men men ah aw. Cun tab khat kan hmet leh ding ih, tab khat, tab khat, sorry, enter, tab khat, CBC si bang sehla, tab khat, CBC, tab khat, CBC. Nakhan, hinah hin a hmaisa bik ah chairman hmaiah tab ka hmeh tikah, mitui kan zirmi hi tawk ih indent sin a control thei nawn lo ih, cucu ziangtin kan rem thlang ding ti si le, kan select ding ih, a himi ah hin theih konak meimei a tlunah khan ca kan ngan thlang ding tikah kawhhran ca kha um ding ih theih fiangnak menmen ah. Ok, nan theithiam ko ding ih, nakhan kan select ding ih, ziangtin center tab kan hmang ding ti si le cu Control plus I kan hmet ding ih, center tab kan hman duh thlang tikah himi center tab hi kan va hril ding. Chairman hrangah hin 1 inches ah pakhat ka ret ding ih, himi ah hin kan theih dingmi cu kan paper hi 8 inches a si ta ih, 8 inches hi hmun thum kan ṭhen tikah a lai hrawng kha mit zo in ka rem ding. Pakhat, pahnih, pathum ka pe ih, cun center tab ka hman tikah a sign te cu mah le thiam dan in nan zohfiah men ding ih, cucun apply ka tuah tikah cun kawhhran ca kan ngan tikah khuitawk zawn ah center kan ret ding ih timi va buai a ṭul nawn lo. Hitawk ah tab khat kan hmet ding ih, hinah hin tab khat kan hmet ding ih, hinah hin tab khat kan hmet tikah cumi cu a pathum khan voikhat ah ka select ding ih, cuticun center tab in pakhat ciar a va control ih, kan ok tikah cun a lai ah um ṭheh. Khakha a si ih, hi ca hi example men a si tikah kawhhran ca a ngantu siseh, zung ca a ngantu siseh, pahnih a si le cu himi hi ṭul nawn lo ih, a lai ṭul lo. Mah lawngte tab hmeh cia thotho ding tinak a si. Cumi cu PageMaker ah indents le tab kan thiam a si le kan cangannak a thok kha a rual tein kan rem rual thei ding ih, cun sign ti bang pawl kha center tab hmangin kan ret thei ih, cuvek thotho in theih konak ah pakhatte ka run tuah san ding ih, 50,000 si bang sehla tab khat ka hmet ding ih, sorry, tab ka van hmang san ding. 45,000 tab khat, 55,000 tab khat, 78,000 tab khat, tab khat ka hmet sal ding ih, 34,000 tingin ka van ret san ding ih, tab khat. Tab kan hmeh tikah voikhat ah a rual ding lo timi kha cu nan thinlung in hminsin cia uhla, 230,000 tab khat, 50,040 tab khat. Nan mit ih nan zoh tikah himi hi a rual lo ah nan ruat ding. Amah lawngte tab hmangin kan va rem thei sal timi kha kan fiang a ṭul. Nahin 22,000 ret bang sehla tab khat, cun nahin 32,000 ret bang sehla. Khati vek ah khan ziangtin right tab kan hmang thlang ding si le amount kan ngan tikah indent center tab kan lak ding ih, amount rengreng cu vorhlam a rual tikah hitawk ih right hi kan hmang ding ih, cucu ziangtin kan tuah thlang ding si, 45,000 umnak ding kha vorhlam a rual ding ruangah hinah pakhat, hinah hin pakhat, hinah hin pakhat. Cuti apply kan va tuah tikah vorhlam kha a rual ih, amount kha a tam le a mal kha fiang tein kan lang ding. Khami kha mi tampi in kan palh tikah space le tab kan hmet ciamco ṭheu ih, a rual ngaingai thei lomi kha PageMaker ah siseh, Microsoft Word khalah a ra lai dingmi si ih, tab kan thiam a si ahcun khatikhan yaganan, thaungganan, tengganan pawl kha tikhan a dunglam a rual tein kan ret thei ding timi te kha tab le indents lesson hmangin tuini ih kan run rel fiang duhmi sisehla ka lungawi.